Tipra Mothani wngwi Surma achukthaio batainai Baburam Saptamino kwplai khainani naharmung bai tini Salkamindi amchaio Tipra Mothani kaisa nokhla panda songchajakkha Romoni Debbarmani nokhlao. Tini aro phai manjak phaibaikha TTAADC ni EM Sohel Debbarma, a konsongno kubui MDC Robindra Debbarma tei TWF ni dalbidal adong juksong. Obono karwi tini o pandao tongkha Surma achukthaini Tipra Mothani batainai ba candidate Baburam Saptami. আজকের এই বিধানসভার মধ্যে হবে মতিলাল গুল মালিক। আপনাকে আপনার আসলে tini oro phai je o sobha phaima phainai jotono dibor. Tini naharmung, chwng o Surma area no bahai khe kwplai khe tisanai. Aboni bagwi chwng phai sokphaikha, thansa phano. Abagwi belai hambai, oro kisa kok sana somoi mamani bagwi. Chini okra jatra joto chwngno ani khapang hamjakma chibai yapharo. Joto jai oro tongnai jotono ani khapang hamjakma. Minority community ni bisingo chwng jori rwima rohorwi mankha hwnkhe chini bagwi borok kok sanai. Karon bini ekka muitu tongo ang sabni vote bai oro pass khlai. Bongni bo ma wansuknai oro Tiprasani vote bai pass khaio. Ani elaka o pasta bagan tongo, cha bagan, borokno chwng borom maro, chakri phuru bo chwng maro. Prai bwswk rikha 17,500 ST chakri riphuru, ani aro Munda chakri rikha, Sautal chakri rikha, aroni tano Robidas chakri rikha, aroni je jara Bhumij chakri rikha chwng. Kintu borok phaima pore khe khus khailiya. Boni bagwino tini belai khe khakchango, tini chwng bo haino o elaka o chini ekta biswas tongo. Chini Tiprasa, Hindustani, Muslim, Manipuri chwng ekjut wngkha hwnkhe bongni keboni khomota kwrwi. Jesa khe bo chwng kwplai wngnaino wngnai.